Monsam alamdon chetokdet pen aphi aron ateng pen KPLT asong atum ta Volongkom Aji along kedo aboha atum chiprisi methang methang ahem chepangno rintilo. Kedamtang Chiti niphai 18 arni PDCK asong atum song chipridet pen aphi Chiti niphai 19 arni KPLT asong atum ta Volongkom Aji along boha kedo atum song chipriponsi methang methang ahem chedam rintilo. Alanglitum akemangvek Hemprek ajakong le longtongte pusitame kedamtang Chiti niphai 4 arni kaprek kaprek hele kaman ke-ot asong atum along pachetongdunsi sorkar pen monsam alamdon chetokdunlo. Laso aphi aron ateng pen kedamtang Chiti niphai 19 arni KPLT song alama chepasunponsi song amen chipripon pen methang methang ahem chedodam rintilo. Laso ahut pherangke atum athengno KPLT kongchunbang Vojaru Hanjang pen rapchunbang S Kronihang atum kaningje ateng ke Article 244A hanglonglelo pu aphan kali. Kehang atovar nangchesik pipo sitame non ako ajahak ajakong cherai bomnon pu sorkar atum nangkapinkhat atengsi nelitum KPLT asong atum ta kroidunsi ingsamjin pen monsam alamdon chetokdunlo. Itum aphan nang implementation kori nai labangso ala ketok ang aron alo ateng ke. Accha, aphi abang sorkar pen chingki dolo apu kalilo, nangtum song throk angbong chingrumnon, song throk ahile kaman seta ikupet arms lay down kori lamon Guwahati along. Laso ateng pen itum arms lay down kori damdetlo, Guwahati Kalachitra Guwahati along. Ladet pen aphi nelitum aphan nanghangthulo, Article 244A a-line abang ke nangtum aphan nangpiji sita non amat ke nangpitong thekthelo. Nangpitong thekthe ako nangtum power amukha abang cherai bomnon. Karbi Anglong District lapen Dima Hasao District akemang Article 244A aphuthak setame ningkan isi angbong pen batai kethom chingvai damlongpo. Athe kehang atovar setame sorkar atum nangthopipo puta ningjeponsi MAC inghoi kep aphuthak pherangke karju ahut alanglitum kethan ateng ke konatne state pen kevang amat aning hang aling nangthurjam longledetji. Lapen inghoi kep kodaksi kebidamji ma lake KAAC atumsi dim aklong hotponpo. Lapen langdam pulote laso inghoi kep along ta Karbi atum ta thurdun longpo. Athe vang asodet aphan le inghoi kep kapanong lor kali pusi ningjepon. So, agreement along ateng pen je Karbi Anglong organization throk angbong pen hili kaman ke-ot asong an sitame chiklo jon angbong pen disband kori lapnai, camp chipri lapnai, authority ateng pen nelitum pini pen nelitum ta Bokulia camp lapen Kolonga KPLT camp abang ke pini pen nelitum camp ta kechipri disband kori. Lake ingsamjin pen peace accord pu alam angbong pensi klemdam nangkokpo, ingsamjin pensi chingki nangkokpo, athe hadak atovar nangthopi-etlo, je quarterly ningkan isi pen chingkidam longpo laso, itum autonomous state apharman lo. Pini soluk sodak pen chesong pen ke kalidet nangkokpo, athe non peace accord si chetok nangkokpo, la peace accord ingsamjin pensi democracy arong ateng ke chechang. Havar Kehat pen Harsing Rongpi lapen Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live.